অন্তরায়। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Laithangnai koktwi sal diboro Khowai Asrambari Bidhan Sabhani Purbo Tokse amchaio Pradhan Mantri ni Mann Ki Baat khwnamani pandao patikha kirima singsa beremni choprokmung. Swbai sukrup khlaijakha kainwi malkhung tei kwbangma bike tei scooty. Paithago themrangrokni yago chopropjagwi sago dukhu mankha khoroksini BJP adong. Aboni yagulo tangsalo patimungo kwrwngjak tongnai khoroktham borokno arrest khlaikha police. Mann Ki Baat khwnamani pandao chopropjakmani patimungo tangsalo khoroktham arrest khlaijakmani. A patimungno twino kwrak salo Champahawar thana gerep laikha Tipra Mothani adongrok. Tangsalo Donirampur amchaini bolongo naitugwi manjakha kaisisa drum bisingo 527 kg sidi kwran. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Sonamura thanani police. Bini mung Indrajit Debbarma. Tangsal sanju jorao vehicle checking khlai tongmani jorao naitugwi manjakha kaisi carton bisingo dalbidal brand ni bijra baji hatio, aboni hatio 1.5 lekhai wngnai hwnwi sakha Amtoli thanani OC Paritosh Das. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Haino hai umor kasugya khoroksa sikli romphrejakmani koktwma kasai phaikha. Patimung Teliamura thanani Chakmaghat tei Modu amchaini koktwma, paithago romphrenai Hiron Miyani mungwi Teliamura thanao khlaijakha FIR. Huijak koktwmani bisingtwi Kwraksalo khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha 10.400 gram siddi kwran. Patimungno Tunnagar amchaio patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Airport thanani police. Haino hai hamjakmani chwla bai kok banglaiwi sak sakno kotok sorwi thwikha 24 umorni khoroksa sikli. Patimung Teliamura Gamaibari amchaio. Paithago amchaini lukurok Aryan Ghosh no Teliamura thanani police rokni yago yapharwi rwkha. Tabuk koktwma sukrubwi. Laithanai koktwi sal diboro Khowai Asrambari Bidhan Sabhani Purbo Tokchaya amchaio Pradhan Mantri ni Mann Ki Baat khwnamani pandao patikha kirima singsa beremni chopropmung. Swbai sukrup khlaijakha kainwi malkhung tei kwbangma bike tei scooty. Paithago themrangrokni yago chopropjagwi sago dukhu mankha khoroksini BJP adong. Aboni yagulo tangsalo patimungo kwrwngjak tongnai khoroktham borokno arrest khlaikha police. Patimung hwnkhe abo hai, haino hai Alliance Party ni adongrokni yago kaduli botok khlaijakha BJP bodolni adongrok. Abo bo Pradhan Mantri ni Mann Ki Baat khwnalaimani pandao. Swbai sukrup khlaijakha BJP adongrokni kainwi malkhung tei kwbangma bike tei scooty. Patimungo themrangrokni yago sopropjagwi sago dukhu mankha khoroksini BJP adong. Borokni bisingo khoroknwini sak belai hamya. Borokno paithago Agartala GB sakham nogo rohorjakmani koktwma. Tipra Mothani themrangrok bai chopropjaknani katinani bagwi sak baithangni bike tei scooty khibiwi watwi bising bisingono bagrum bari kharnani nangkha BJP adongrok. Keboba golari bai kokjagwi sago dukhu mankha, keboba buphang bedek bai bujagwi bokhorok phatikha. Mann Ki Baat panda painani swkangno themrangrok bai chopropjagwi uri puri jakha Asrambari Purbo Tokchaya amchaini Mann Ki Baat khwnamani panda. Abo bai amchaini tong kosong lukurokni bisingo bo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Abai patimungni yagulono patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhormani Champahawar thanani police. Aboni yagulono tangsalo khoroktham borokno arrest khlaikha police. পর্যন্ত তিনজন অ্যারেস্ট হয়েছে, তো বাকিরাও হবে, এখন ট্রাই করা হচ্ছে, দেখা হচ্ছে কোথায় আছে, চলছে, ড্রাইভ চলছে তাদেরকে অ্যারেস্ট করার জন্য, বাকি যারা আছে। কে কে গ্রেপ্তার হয়েছেন, স্যার? এখন পর্যন্ত তিনজন অ্যারেস্ট হয়েছে, একজন হলো শ্রী রিন্টু দেববর্মা, এক হলো শ্রী সুচেন্দ্র দেববর্মা, এক হলো তাপস দেববর্মা, তিনজন অ্যারেস্ট হয়েছে। A patimungo arrest khlaijaknairokni mung wngkha Rintu Debbarma, Suchindra Debbarma tei Tapas Debbarma. Aboni yagulo borokni sakao kaisi cases o dorbar naharjakha. Paithago kwraksal sarigo borokno dorbar nogo tisakha police. Abai patimung sitra patimarokno twiwi Khowai hangkorni SP Ranaditya Das sakha patimungo kwrwngjak tongnairokno kerongni lama tei dakti dakti satokmung rwjaknani bagwi sep naharjaknai hwnwi. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Mann Ki Baat khwnamani pandao chopropjakmani patimungo tangsalo khoroktham arrest khlaijakmani. A patimungno twino kwraksalo Champahawar thana gereplaikha Tipra Mothani adongrok. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai koktwi salo Pradhan Mantri ni Mann Ki Baat panda khlaijakmani Khowai Asrambari Bidhan Sabhani Purbo Tokchaya amchaio. Abai jorao no BJP ni ojamarok Tipra Mothani adongrok bai sopropjagwi khoroksni sago dukhu manmani koktwma. Abo hai kheno malkhungrok swbai sukrup khlaijakmani koktwma bo kasui phaikha. Abai patimungni yagulono Champahaor thanani police rok patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi tangsalo khoroktham borokno arrest khlaimani police. Borokni mung Rintu Debbarma, Susindra Debbarma tei Taposh Debbarma. A patimungno rwgwino Tipra Mothani adongrok khadulaijak laiwi kaisa kuthumlaimung tei rally khlaiwi thana gherao khlailaikha. Tamoni hwnmale arrest khlaijaknai khoroktham borok majra kwrwi twtwi arrest khlaijakha hwnwi. Aboni bagwino khadulaijak laiwi rally khlaimani bisingtwi deputation tei thana gherao khlaijakha. Aswk manjakha Khowai Zonal Chairman Biswa Debbarma, Khowaini Working President Tirthi Debbarma, Subodh Singh Debbarma, Khogesh Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno aswk majra kwrwi twtwi khe ereng ereng khoroktham borok arrest khlaijakmani patimungno rwgwi belai kheno kha khamjakmani kok sakha khoroksa adong. Hambai norok joto media rokno tini watwi pamtwi chwngno cover khaima bagwi tini o jaga phai manjak phaikha chini joto 26 Asrambari tei chini Khowai district ni leaders rok jotono belai khe hambai. Tini omo haino chwng tini simi ya tini bai saltam je robbar ni chwng raisingwi tongo je administration je police prashason bai tamni bagwi romjakha chwng abono chwngbo inquiry khai tongo. Karon chini o din no kono Tipra Mothani kono program kwrwi. Jodi tongo khe chini o program ni phan thanti khai kheno abo hai chwng ekta asanani kintu abo hai kono incident kwrwi abo hai salo. Hingke chwngbo belai no obak nangkha je chini para hamchaini borok rok no haino khet gristi khai tongnai hoirani borok no romwi tongmani no chwngbo belai no khorok bihimkha bahai khe abo romjak baikha. Hingke je borok rok mai bo tongnai mai ali phui tongnai rok no rombaikha, dugan ri tongnai rombaikha. Hingke omo hai khe political ni kaisa dige ni pressure bai omo hai khe kaisa sadharon public rok romnani abo to chwngbo soiwi maya. Hingke aboni bagwino chwng chini para amchaini borok chwng joto tabuk kam samung khaimani jora. Sapung kosto khaiya khe horo thumani jora. Photok satok police nogo thangya khe doga boi sosaio borokni mukri nosto wngo. Abo to chwng soimanani ya. Tabuk tamo hai Tripura o extremist zero kwrwi kha nirmul hinwi borok clear khai rikha. Tamni bagwi photok satok thangya khe para amchaio bolong borok naitokni naitokna kok ba. Ar bolong borokno treat khaima khe tabuk tamni bagwi chini khoroktham borokno tabuk 3 din ni police remand wngna nang. Aboni bagwi chwng mono belai khe selengo, chwng mono ninda khaio, chwng totally condemn khaio. Aboni bagwi chwng mo soi miya. Chwng chini party ni high level kok salainai, chini party ni founder member sanai, chini minister kok salainai, omo chwng soi miya. Je BJP Tipra Motha chini alliance partner, kunu somoi mai clashing ya, bahai khe wngya manya. Kintu omo boni mentality, boni wansukmung tongo, o din ni salo borok planning khainai. Mann Ki Baat, Pradhan Mantri ki Mann Ki Baat, usuk din, usuk bosor wngkha, 11 bosor wngkha, boni kunu dino single bada khe, kebo bada khaiya. Pradhan Mantri Mann Ki Baat samani as a Indian ni Prime Minister hisabe sao, bo BJP ni Prime Minister hinwi saya. Amo khe chwng selengo, boni je chikon mentality, je narrow mentality bai borok je khai tongmani, chwng tabuk chini borok rok bai kok sawi tongo. Omo hai jora borok tamo khai tang, chini para amchai achugwi political khainani lama se naitugwi tongo, chwng selengo abono. Amo chwng totally condemn khaio. Chwng abono, abo hai jahate chini para amchai tangthun, chini parani je borok rok, chini amchaini je borok rok, kaham khe saimankha borokni je mentality, borok tamo khaiwi tong, norokno clear khe saiwi mano. Tabuk tamo wngwi tong, je statement boni je comment rogo nai naidi, para amchaini borok rok joto dopha bai tongo, dophani hamkraini bagwi tongo, chwng abono asa khaio. Jahate borok je khai tongmani tabuk je romwi tongma 30 jonni sadharon borok rok parani nili bili tongnai borokno je 30 jonni against o borok je false allegation riwi akheno je kwbangma article je political ni phan bai kwbangma article thepawi je Bharat ni Songbidan ni je article tongmano dawi akheno je power mane use khai tongmani, misuse khai tongmani, abono chwng selengo, aboni jobab chwng joto rinai, chini joto Tipra Motha high command, chini je joto leader kok salainai, chini halok borok bai tongwi thanani, abo chini kotor kok ya. Chwng BJP bai Tipra Motha tongmani karono BJP ni guardian hisabe chwng tongo. BJP no kwrak khai songthai tina bagwi chwng phan riwi tongo. Chini dabi no mannani bagwi, ar chini dabi no borok 1.5 bosor dhore riya wngwi tongo. Chwng aborokni phaisingo chwng naharsinai, chwng tei halok no kaham tonnani chwng kotor ya. Chini dopha no, chini amchaini borok rok no, chini hamkrai no, chini sri city thangwi thanani lama no mwthangna bagwi chini naharmung. Chwng jakhuno politics dirgho bosor, hazar hazar bosor chai thanani, 10 bosor, 20 bosor chai thani ya. Chwng naio chini dopha rok mwthangjaknai, chini dopha rok no safety nani, tei chini amchaio kaham khe tonnani. Aboni yagulo patimungo kwrwngjak arrest khlaijaknai nokni khoroksa borok sakha, bini bwsla patimungo mungsa kwrwngjak kwrwi hwnwi. Aswk bo nogo tuition se phwrwngwi tongo hwnwi mungsa majra kwrwi twtwi kheno bono borok arrest khlaiwi tlangkha hwnwi. Ang khusi phaikha ta, hwnkhe bono bo class 9 o soka, ang aphuru se ani cherai khaio. Bo mane kebo busu kok bo sanai ya, kutam biya, kutam se kwrwi bini kheto kai hwnkha ang kok kai kwrwi ang ka kai ta khai do. Ati kai phano bo chwngno sosa chalogo. Hwnkhe bini mwnai tano, bini mwnai mang nai wngkha ta. Hwnkhe bono tuition phano bo chalogo, bono chwng pori ma tong bole, ati hwnwi bo chalogo. Bini kheto kaisa bo kwrwi, bagan kaisa bo kwrwi, chini bo bwtang kwrwi, chwng hwnkhe eko chwng chukya hwnkhe bo chwngno chalogwi bini mwnai songno aswk jora pori rikha. Ani bwsarok manwi soikha ta college o, ati rok wngkha ta, bihik rokno sori hamya mang 5-6 bosor Silchar o twlangkha, Kolkata ni doctor bai phunukha, ati khe mang kus tam kwrwi khe chini. Hwnkhe wngwi tongmani. Hwnkhe bo bwtwi khai bo aka khaika wngkono. Sakade bo adino bo tuition se pori tongo. Chwng khai mai mosongwi nasing tong ta, hwnkhe bo phaikha, "O kaki mai chanani nongoro ang tini mai mosong maliya," hin sabo. Bo mane chwng bono alkari bo tak saichung songchakha ta. Hwnkhe bihik rokno wngko hinwi chwngbo wngko ya hinwi buini samung tangma chajakma ba bwkra saro rohor tonijakha ta, twlang tonigadi sijani cherai ba hinwi. Ate hinwi rohorkha ta. Khorok bwswk romjakha tabuk jora? Ha? Khorok bwswk romjakha? Takswk jora khoroktham romjakha. Chini Naliabari ni khoroknwi, Tulasikon ni khoroksa romjakha ta. Tam bagwi romjakha? Abo tam bagwi chwngbo saimaya, o sang je bo je wngkha tokchaya o. Borok BJP bai wngkha o Mann Ki Baat ni palai lai thani tamo Tipra Motha thang bute hinta atwi phung. Chwng khe kutam se saimaya miya o. Hwnkhe adino wngkha je nini tabo je nini borok je romjaknai, bo khai borok rogo tongmani a jora o? Tuition pori tongo. Tuition pori para o no. Tuition pori bo sai chimaya. Ate hinwi. Bahai khe romkha police rok? Bono oro wngkha Champahati PS ni wngkha OC nuhun po. Tapas Debbarma nong area tong muti muti wngkha phadi nwng bai kok kisa salai tong hini nuhunwi naha po. Hwnkhe bo phung 6ta o phaimani mai mui mwsa buya. Sapung bokhong mai kwrwi bini. Hwnkhe bono tei 11ta rok hai rohorkha phung. Hwnkhe boro rohor? Wngkha wa Khowai thana o rohorkha phung loka bo. Puran Bazar o ta atwi phung. Hwnkhe bongni dol rok thang saikha Rakesh Debbarma, Monojon Debbarma thang saikha. Wngkha o kake Tapas Debbarma no, chini Tapas no rom talang thaka. Kake hai tang ma ko, sabo bo jaga tam khai bono rom kha hinwi ang swngkha. Hwnkhe borok hino kaki bo kutam khaiya. Sino muti muti ma se bono Champahati PS ni OC phai hini wngkha oise romwi narwgwi tabuk Puran Bazar thana loka bo rohorkha. Ang muting tongkha, raisa kwlai thaka aphuru. Tei tongo ani bwsajwk song twi rok riri ang kunu mote khe thangkha bini kaka bai. Puran Bazar thangwi se ang phone number narwkjakya, bini doloni Rakesh Debbarma ni ta phone number narwkjakya, ang Puran Bazar thangwi se aro thang swngwi kwrwi hinwi se teisa kuto se rohorkha bwla hinwi teisa office tila ma phaichoka hor 9ta 10ta porjonto chwng aro o miya bo. Aswk tongmo se kunu wngkoi maya, hwnkhe chwngno khairokjakha, iko da titi song, da bisi song, da wngko jotono ta je wngkorok. Nangnai sono khairokjagwi chwngno norok thansi di nogo hinwi rohorkha. Bujikha, hwnkhe tini chwng phaikha, hwnkhe abo mung pore tam hwnkhe tini phung aikha kha je remand o kwlai thangko. Tangwi remand o kwlaikha hinwi. Aboni ulo paithago deputation no twi khoroksa adong saka phungni damsini simi borok deputation romani hwnwi sarani jora wngkha hwnwi. Aboni ulo BJP ni kuchuk ojamani adongrok teibo police ni kuchuk officer rokni adongrok bai sajaknai koklam hwnwi saka. Aboni bagwi salni jora khaui rwjakha tei majra kwrwi twtwi arrest khlaijaknai khorokthamno bo phiyokjaknani bagwi sanlaimung tisaka. Jora khaui rwjakmani bisingo patimungno tei mungsa swrai swrai wngya hinkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai hwnwi damrokmung rwkha Tipra Motha bodolni adongrok. Chwng 10ta ni hoite je deputation chini chengjakha, tabuk prai 3ta ni upor baji tongo, 4ta baji tongo, hothat cha bondo tongya, alochona ni maidhyome norokbo chwngno naisingwi tongo jora kolokma, chini high level o borok kok salaina mangwi je BJP state level ni borok jora nakha, tei administration level ni je police proshashan bo borok chwngno assurance rikha je hotuk satuk je chwng para amchai hapmani chwng habya. Nangkha gai, ringwi akhano chini leadership bisingtwi kok salaiwi je case ni interrogation ba case ni process chengnai, chwng abai khe hotuk satuk tei para amchaiyo jwngjal khaliya borok kok rikha. Tei je borok rokni mungwi rikha borok abo tabuk borokni source ni bisingtwi borok inquiry khaiya khwnwi je case ni trial khainani kok tei chini je khoroktham abono bo chwng je saka je IO khai tongo chwng bini upor poito kwrwi IO change khainani mungwi chwng saka IO to borok change khainani hinwi kok sao jodi khaiya hwnkhe chini choba hor khe hor, sal khe sal, haino haino chengphinai. Chwng abo mungwi chini joto borok bai kok salaino tini je baki Bidhan Sabha ni chini joto leaders rok jotono cooperate khailai tongo, borok jotono kok sunglai tongo. Borok bo saro nokni response tamo norok samani yagulo chwng haino hai choba khainai. Nangkhai chwng teibo choba kotor khailai mungwi jotono ready. Haiphano tabuk jehetu jora sano kaisa ain tongo, kaisa rule tongo, o rule ni bisingtwi ma naisinglainai. Borok jono jora sanma bisingtwi jorani bisingo jodi khaiya hwnkhe chwng teibo choba khainai. Tei chini level o, high level o je kok chaplaimani o kokni bisingtwi jodi positive response phaiya khe chwng chini chobano continue khainai. Sal bwswkni bising, sal bwswkni bagwi o je jorano khai rijakha? Borok to salnwi jora sano, tini bai khna je working days, aboni bisingo khwnao chini je court ni bo chini to kaisa pota mungnai abo bo chwng nainai, aboni result nai jotono chwng ready wngwi bwskangni je chobano chwng yapri senai. Hwnkhe aboni bagwi norokno je press ni bisingtwi chwng jotono ringwi haino hai sapinai. Abo hai kheno a salni patimungno rwgwi Khowai Asrambari Bidhan Sabhani Purbo Tokchaya amchaio nukjakha phla kha phla. Abo hai khe thwngkwrwng bodolni chopropmungrokno twi amchaini tongkosong lukurokni bisingo achaijak tabuk dalbidal swngmung. Khowai simi Biplomni kokthum chini khorang. गुंडागर्दी, उन लोग प्लानिंग है, हमारा पंचायत को कैप्चर करने, शायद ऐसे भी हो सकता है। नहीं तो ये मन की बात होगा तो मन की बात को हर इंडियन सिटीजन का pocket. Tangsalo Donirampur amchaini bolongo naitugwi manjakha kaisisa drum bisingo 527 kg sidi kwran. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Sonamura thanani police. Bini mung Indrajit Debbarma. Phekmungni manwi khwnwi tongmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Sonamura thanani police. Abo hai kheno haino hai Sonamura thanani Donirampur amchaini bolongo naitugwi manjakha kaisisa drum bisingo 527 kg sidi kwran. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Sonamura thanani police. Paithago Indrajit Debbarmani mungwi NDPS tei kerongo khlaijakha FIR. একটু, একটু, স্যার। এই লাইটটা, বড় লাইটটা বন্ধ করে দাও। Tokma twimani se salbar koro phiyaba phekmungni manwi khwnwi manjakmani thak phalaiya. Abo hai kheno phekmungni manwi khwnwi manjakmani no nugwi hasteni lukurokni bisingo achaijak dalbidal swngmung. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsal sanju jorao vehicle checking khlai tongmani jorao naitugwi manjakha kaisi carton bisingo dalbidal brand ni bijra baji hatio aboni hatidor 1.5 lekhai wngnai hwnwi sakha Amtoli thanani OC Paritosh Das. Patimungo khoroksano pano romwi manmani koktwma kwrwi. Koktwmani bisingtwi OC Paritosh Das sawi khwnarwkha tangsal sanja jorao Amtoli thana ganani bypass laharni naga poyano vehicle checking khlaiwi tongmani jorao TR01B 1525 marani kungsa SML truck malkhung naitugwi manjakha. Kaisi carton bisingo manjakha dalbidal brand ni bijra baji. Hatio aboni hatidor 1.5 lekhai wngnai hwnwi sakha Amtoli thanani OC Paritosh Das. Kwraksalo bijra baji no court o tisakha hwnwi sakha OC. Phiyaba patimungo khoroksano phano romani koktwma kwrwi. আমাদের প্রতিনিয়তই যানবাহন চেকিং চলছে। গতকাল সন্ধ্যার সময় চেকিংয়ের সময় এএসআই অপূর্ব চক্রবর্তী একটা সন্দেহজনক অবস্থায় একটা ট্রাক গাড়িকে, এসএমএল ট্রাক গাড়িকে আটক করেছে এবং আটক করার পর চেকিংয়ের সময় টোটাল আমরা 10 কার্টন, তার মধ্যে শব্দবাজি উদ্ধার করি এবং এই বাজিগুলিকে আমরা সিজ করেছি এবং আমরা আদালতে এগুলি প্রেরণ করব। আর বাজারগুলির মূল্য, আনুমানিক মূল্য হবে 1.5 লক্ষ টাকা। আচ্ছা, মানে প্রায়, মানে আমাদের কাছে যেগুলো অভিযোগ আছে স্যার, মানে প্রায় প্রতিনিয়তই বাইপাস দিয়ে মানে বিভিন্ন মানে অবৈধ সামগ্রী পাচার হয়, এই বিষয়ে মানে আপনারা কি পদক্ষেপ গ্রহণ করছেন? আমরা প্রতিনিয়তই চেকিং আমাদের বাইপাসে চলছে এবং রাত্রেও আমাদের কন্টিনিউ চেকিং। আমাদের এখানে যে নাকা পয়েন্ট আছে, এখানে round the clock আমাদের চেকিং চলছে এবং বিশেষ করে রাত্র 10টার পর থেকে সকাল পর্যন্ত আমাদের এখানে চেকিং কন্টিনিউ আমরা রাখছি এবং আগামী দিনেও এই চেকিং আমাদের চলবে। এবং আমাদের কাছে যখনই কোনো ধরনের খবর আসে, এগুলিকে আমরা ধরার চেষ্টা করি। Phainai salo bo abohai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha OC Paritosh Das. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Amtoli thanani police. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum Chini Khorang. Haino hai umor kasukya khoroksa sikli romphrejakmani koktwma kasai phaikha. Patimung Teliamura thanani Chakmaghat twi Modu amchaini koktwma paithago romphrenai Hiron Miyani mungwi Teliamura thanao khlaijakha FIR. Haste haphang bwrwi bwsarokno swkangwi twlangnani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharwi tongo, phiyaba bwrwi bwsarok mungsa jaga phano safety kwrwi. Abo haino khakamasingcha koktwma kasui phaikha tangsal sanja jorao Teliamura thanani Chakmaghat twi Modu amchaio. Patimungno tei Teliamura thanani OC Jayanta Kumar De sakha, Teliamura thana amchaini Mela Pathor kamini tongnai Hiron Miya mungwi khoroksa sikla bini bayaprok bai khe twi Modu amchaini bisi 17 umorni khoroksa sikli parani phalnogo thangwi tongmani jorao a siklino malkhungo tisawi twlangmani koktwma. Aboni yagulono ganani lichu bagano twlangwi romphремani koktwma kasui phaikha. Abai jorao Suraj Debbarma mungwi khoroksa borokno khobwi khoroknwi khoroktham musuk naitongnani thangwi chirik mokorok khorang khwnawi mankha khoroksa siklini. Aboni yagulo thangwi nugwi mankha siklino. Aboni yagulo umor kasukya siklini nokni bororokno horsakha koktwma. Patimungni koktwma mankheno a siklini nokni bororok phai bono twlangwi thangkha. ঘটনা এরা পয়সা দেখে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এরপরে আমরা গাড়িতে দিয়ে দিই, তার কি কি দেখছেন আপনি গিয়ে? পুরা নেই। মানে নেকেড অবস্থায়, হ্যাঁ, হ্যাঁ। মেয়েটা ছিল। হ্যাঁ। আর কেউ দেখছেন নি সঙ্গে? আর কেউ নাই। মেয়েটা কি চিৎকার করতেছিল নাকি? মায়া চিৎকার করছে, কতদূর চিৎকার করে, পরে বেহুশ করে দেয়। কোন এলাকায় হয়েছে ঘটনাটা? আপনি কোথায় গেছিলেন? বাগান। আমরা তো গরু দেখে, গরু হারাই, ছাগল হারাই, জায়গা সবসময় ঘুরে আসতে পারে না, দূরে আর কি। কোন এলাকায় হয়েছে ঘটনাটা? তুইকর্মা এলাকা, লেচু বাগানে। তুইকর্মা লেচু বাগানে। এখন আপনি উদ্ধার করে কই নিয়ে আইছেন? হ্যাঁ। কোন জায়গাতে নিয়ে আইছেন উদ্ধার করে? উদ্ধার করে তেলিয়ামুড়া থানাতে। থানাতে নিয়ে আইছেন। মানে কারোরে চিনতে পারছেন নি কে এই কাজ টাজ করছে এরকম? না, আর কেউরে চিনি না। অ্যাকচুয়ালি জরিনা বিবি একজন মানে কমপ্লেনেন্ট, তো ওনার কমপ্লেন মোতাবেক ওনার মেয়ে কালকে সন্ধ্যা 7টা, 7:30টা হবে, দোকানে জিনিস নেওয়ার জন্য, গ্রামেরই দোকান, ওখানে যাচ্ছিল। তো রাস্তার মধ্যে হঠাৎ করে একটি গাড়ি এসে দাঁড়ায়, যে গাড়িতে হিরণ মিয়া এবং অন্তর মিয়া করে দুজন ছিল, তাদেরই গ্রামের, এবং অন্তর মিয়া হচ্ছে তাদের গ্রামের আর হিরণ মিয়া হচ্ছে তাদের পাশের গ্রাম, এটা পশ্চিম মুসলিম পাড়া। তো অন্তর মিয়াকে মেয়েটা চিনে, তো অন্তর মিয়া ওকে বললো যে, "ঠিক আছে, তুমি গাড়ির কাছে যাও।" তো গাড়ির কাছে যাওয়ার পরে ওরা ওকে গাড়িতে তুলে লিচু বাগানের দিকে নিয়ে যায়। ওখানে গিয়ে ওখানে হিরণ মিয়া ওকে লিচু বাগানে একটা নির্জন জায়গায় ওকে ধর্ষণ করে। তো এরপরে ও ওখানকার গ্রামের যে লোকজন ছিল, ওদের হইচই শুনে ওখানে এসে মেয়েটাকে পায়। তখন ওরা মেয়ের মা বাবাকে খবর দেয়, তো মেয়ের মা মেয়েকে নিয়ে আমাদের থানায় আসে। আমরা সেই অনুযায়ী একটা কমপ্লেন নিই, নিয়ে একটা কেস রেজিস্ট্রেশন করি, যার নম্বর হচ্ছে 66/2025। এবং আমরা ওখানে রেপের সেকশন এবং পক্সোতে কেস নিই। তারপরে আমরা মেয়েটার মেডিকেল করাই, বাকি পিও ভিজিট হয়েছে এবং রাতে আমরা তিন চার জায়গায় রেইড করেছিলাম আসামিকে ধরার জন্য, কিন্তু ও অ্যাবসকন্ডিং আছে এখন। আমরা চেষ্টা করছি ওকে ধরার জন্য। Aboni yagulono a siklini buma Teliamura thanao thangwi kok sulsamung rwkha. Paithago Hiron Miyani mungwi POCSO Act kerengo khlaijakha FIR. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Teliamurani simi Hiron Miyani kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi kwrak salo khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha 10.400 gram siddi kwran. Patimung Notun Nogor amchaio. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha airport thanani police. Phekmungni baniya khlainai khoroknwi borokno arrest khlaikha airport thanani police. Paithago borokni sakao NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. Salbrumno thakliya hasteo phekmungni manwi khwnwi manjakmani koktwma kasui phaimani. Abo haikheno haino hai kwrak salo khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha 10.400 gram siddi kwran. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak airport thanani police. কালকে সন্ধ্যার সময় আমাদের যে প্রত্যেক দিনের মতো বিকেল চেকিং চলে, সেখানে ভিআইপি রোডে বিকেল চেকিং চলছিল। বিকেল চেকিং চলার সময় আমাদের যে অফিসার এবং স্টাফ ছিল, তারা একটা গাড়িকে সিগন্যাল দিয়েছিল যে থামানোর জন্য। ওই গাড়িটা না থেমে হঠাৎ স্পিড বাড়িয়ে আরও দ্রুতগতিতে চলে আসছিল। তখনই আমাদের অফিসার এবং স্টাফরা ওর পিছে পিছে ধাওয়া করে গাড়িটাকে আটক করে। তারপর গাড়িতে তল্লাশি চালিয়ে গাড়ি থেকে 10 কেজি 400 গ্রাম শুকনো গাঁজা উদ্ধার করা হয়। আর গাড়িতে থাকা ড্রাইভার এবং আরও একজনকে আটক করা হয়েছে। তো যার বাজার মূল্য কত হবে, মানে এমনিতে জানা গেছে গাঁজার বাজার মূল্য কত হবে প্রায়? তো কোনখান থেকে আসছে কিছু প্রাথমিকভাবে জানা গেছে না কোনখান থেকে? এটা আমরা একটা এনডিপিএস অ্যাক্টে একটা আমরা কেস নিয়েছি, এটার ইনভেস্টিগেশন চলছে, ইনভেস্টিগেশনে জানা যাবে। Abai kheno phekmani manwi khwnwi manjakmani bai hasteni lukurokni bisingo achaijak talbidal swngmung. Hasteo naimwthang bodolrokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano phekmungni baniya khlainairokni bangmari kisa wngmani nukjakya hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Haino hai hamjakmani chwla bai kok banglaiwi sak sakno kotok sorwi thwikha 24 umorni khoroksa sikli. Patimung Teliamura Gamaibari amchaio. Paithago amchaini lukurok Aryan Ghoshno Teliamura thanani police rokni yago yapharwi rwkha. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha Susmita Malakar Dosmighat amchaini Aryan Ghosh mungwi khoroksa sikla bai hamjaklai tongmani hwnwi. Kisasuk sal swkang Susmita tei Aryanni bisingo kok banglaimani koktwma. A patimungno rwgwi tangsalo Aryan Susmitano Chakmaghat o ringwi langwi kutukmani koktwma kasui phaikha. Paithago Aryanni nokni kiphilwi phai nokni bororokno mungsa sayawi sak sakni nogono sak sak kotok sorowi thwikha o sikli. ঘটনা, আমরা কিছুক্ষণ আগে জানছি যে তাই এরকম কাজ করছে। কে? মানে সুস্মিতা দাস, না, মালাকার তারা? মালাকার। তাইলে কিতা আমরা করছে? দৌড়ে আইছি। কিতা করছে? মানে ফাঁসি লাগাইছে। আচ্ছা, আচ্ছা। ফাঁসি লাগাইছে পরে আমরা তো দৌড়ে এইখানে আইলাম, আমরা শুনে এইখানে আইছি। ছেলে বলে সকালবেলা ফোন কইরা তাইরে নিছে, নিয়া মানে কিতা কিতা কইছে তাইরে। আমরা তো এটা জানি, মানে কিতা হইছে এটা আমরা জানি না। কোন ছেলে? ছেলে বলতে? মানে যেই ছেলের লগে প্রেম করে। নাম কি? নাম আরিয়ান, আরিয়ান কিতা? ঘোষ। আরিয়ান ঘোষ। বাড়ি? বাড়ি দশমীঘাট। আচ্ছা। তাইলে নিছে। তাইলে নিয়া মনে কথা কাটাকাটি হইছে, সে অক্ষণে কইছে যে আমার ইয়ে করছে, একটা ছেলের লগে কথা কো, ফ্রেন্ডশিপ হিসাবে কথা কো। এই দিলইয়া তার লগে কথা কাটাকাটি হইছে। কতদিন বলে তার লগে ভিতরে বলে অনেক দিন ধরে ঝামেলা চলছে। মানে ছেলে যে কইলো ওখানে পুলিশের সামনে, তাইলে ইয়ে করছে। ওই, এই কারণে এটা ঝামেলাটা মিটানের লিগা তাইরে ডাকাইয়া নিছে, চাকমাঘাট লয়ে গেছে। এরপরে আর আমি ঘটনা নিয়ে আর জানি না। আচ্ছা, আরিয়ান ঘোষ করে কি? এটা হে কিচ্ছু করে না, হে এমন কোনো কিছু করে না। হে ওই ভিডিও ক্যামেরা ট্যামেরা বকো ইতা দেখি ইতা করে। যে আইছে নামটা সুস্মিতা মালাকার, বাবার নাম প্রদীপ মালাকার, 18 বছর, বাড়ি গামাইবাড়ি। তো কিভাবে মারা গেছে? তারা হিস্ট্রি দিছে হ্যাঙ্গিং এর। আমার এখানে যখন রিসিভ করছে তখন ব্রট ডেড আছে। পুলিশ ইনফরমেশন পাঠাইছি। Aboni yagulo nukhungni bororok Susmitano Teliamura sakham nogo twlangwi thangmani koktwma. Paithago sakham nokni saknainairok chaitokmani yagulo phano Susmitano mwthangwi narwk manliya. Abai patimung patimani bai a siklini nokni bororokni bisingo nukjakha kha khammung. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Teliamurani simi hwnmani kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. in the passion that drives you, in the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper, within the mark you leave wherever you've walked, within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition, jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Laithanai koktwi sal diboro Khowai Asrambari Bidhan Sabhani Purbo Toksa amchaio Pradhan Mantri ni Mann Ki Baat khwnamani pandao patikha kirima singsa beremni chopropmung. Swbai sukrup khlaijakha kainwi malkhung tei kwbangma bike tei scooty. Paithago themrangrokni yago chopropjagwi sago dukhu mankha khoroksni BJP adong. Aboni yagulo tangsalo patimungo kwrwngjak tongnai khoroktham borokno arrest khlaikha police. Mann Ki Baat khwnamani pandao chopropjakmani patimungo tangsalo khoroktham arrest khlaijakmani. A patimungno twino kwrak salo Champahawar thana gerep laikha Tipra Mothani adongrok. Tangsalo Donirampur amchaini bolongo naitugwi manjakha kaisisa drum bisingo 527 kg sidi kwran. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Sonamura thanani police. Bini mung Indrajit Debbarma. Tangsal sanju jorao vehicle checking khlai tongmani jorao naitugwi manjakha kaisi carton bisingo dalbidal brand ni bijra baji hatio, aboni hatio 1.5 lekhai wngnai hwnwi sakha Amtoli thanani OC Paritosh Das. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Haino hai umor kasugya khoroksa sikli romphrajakmani koktwma kasai phaikha. Patimung Teliamura thanani Chakmaghat twi Modu amchaini koktwma, paithago romphrenai Hiron Miyani mungwi Teliamura thanao khlaijakha FIR. Huijak koktwmani bisingtwi kwrak salo khungsa auto malkhungo naitugwi manjakha 10.400 gram sidi kwran. Patimung Notun Nogor amchaio. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Airport thanani police. Haino hai hamjakmani chwla bai kok banglaiwi sak sakno kotok sorwi thwikha 24 umorni khoroksa sikli. Patimung Teliamura Gamaibari amchaio. Paithago amchaini lukurok Aryan Ghoshno Teliamura thanani police rokni yago yapharwi rwkha. Tabuk koktwma sukrubwi. Santir Bazar tei Julaibari amchaini Tiprasa rwng swrwngnairokno swkangwi twlangnani bagwi kwrak salo kaidok hostel ni foundation stone laying ceremony khlaijakha. Manjakha Minister Shukla Charan Noatia, South DM Mohammad Sajid P, Julaibari Panchayat Samiti Chairman Taposh Dotto no khobwi tei kubun adongrok. আর অন্যদা, মোবাইল নিয়ে কাছে লয়ে যাবে। Aswk puilano pandao manjaknai narwuairokno lamjak sogwi naharjakha. Asalni pandao kok sanani thangwi Montri Shukla Charan Noatia sakha, PM Janaman tei Das Goa project no rwgwi hasteni Tiprasa amchaini rwngsrwngnairokno swkangwi twlangnani bagwi hostel swnamjakha hwnwi. Aswk hasteo bebagwi 27 hostel ni foundation stone laying ceremony khlaijakha hwnwi sakha. 270 hostel ni bisingo bwrwirokni bagwi 50 seat tei chwlarokni bagwi 50 tongo hwnwi sawi khwnarwkha Montri Shukla Charan Noatia. Abono karwibo aswk hostel tangjak thani bwswk rang khibijaknai aborokno twi nangkukmani koklam kokthumni bisingtwi sawi khwnarwkha Montri Shukla Charan Noatia. আমাদের ভারত সরকারের শিক্ষা দপ্তরের মাননীয় মন্ত্রী, ওনার হাত ধরে আজকে এই foundation stone lying হচ্ছে। তাই আজকে এই যে প্রকল্প চালু করার কারণটা হচ্ছে, দেশের প্রত্যেকটা জনজাতি অংশে বিগত সরকারের সময়ে বা বিগত প্রধানমন্ত্রীর আমলে যেইভাবে জনজাতি অংশকে যেভাবে ডিপ্রাইভ করে রেখেছেন, আজকে আমরা জানি আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেব হাত ধরে এবং বর্তমান রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়ের হাত ধরে এবং দেশের প্রধানমন্ত্রীর সহযোগিতায় আজকে আমাদের ত্রিপুরাতে জনজাতি অংশের শিক্ষার ব্যবস্থা সেটাকে প্রত্যেকটা জনজাতি অংশের মানুষের কাছে পৌঁছানোর জন্য আজকে এই উদ্যোগ। তাই আগামী দিনে আমাদের বিশ্বাস, আজকে ভারতবর্ষ, ভারত সরকার, দেশের প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে ডিজিটালাইজেশন হচ্ছে এবং রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে ডিজিটালাইজেশন হচ্ছে। সেটা পসিবল হবার কারণটা হচ্ছে এর পিছনে ভূমিকা রয়েছে শিক্ষার ব্যবস্থা। আজকে মানুষের কাছে যদি শিক্ষা না পৌঁছতো, শিক্ষার ব্যবস্থাগুলি যদি গ্রামীণ এলাকা না পৌঁছতো, আজকে সেই ডিজিটালাইজেশনের বিভিন্ন ধরনের সুযোগ সুবিধা গ্রহণ করার মতো স্কোপ ছিল, থাকতো না হতো। তাই তার কারণে আজকে গ্রামীণ এলাকায়, বিগত সময়ে আমরা দেখতাম শুধু শহর এলাকাতে শিক্ষার ব্যবস্থা গুণগত মান থাকে, গ্রামীণ এলাকাতে শিক্ষার ব্যবস্থা খুব করণীয় অবস্থা ছিল বিগত সময়ে। কিন্তু আজকে দিনে দাঁড়িয়ে আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে আজকে এই যে 2024 এবং 2025 সালের যে শিক্ষাবর্ষের মধ্যে আমরা বিভিন্ন আমাদের ত্রিপুরা বোর্ড সেকেন্ডারি এডুকেশনের রেজাল্ট দেখেছি, central board secondary এডুকেশনের রেজাল্ট দেখেছি, আমাদের রাজ্যের মধ্যে গ্রামীণ এলাকায় থেকে অনেকজনে আজকে টপ র্যাঙ্কের মধ্যে পৌঁছে যাচ্ছে। কারণটা হচ্ছে গ্রামীণ এলাকায় শিক্ষার ব্যবস্থা পৌঁছানোর জন্য। আজকে 2018-র পরে, প্রায় 2018-র আগে একলব্য স্কুলের সংখ্যা ছিল মাত্র তিন থেকে চারটি, আর আজকে দিনে দাঁড়িয়ে মাত্র 5-6 বছরের মধ্যে প্রায় 21টি হচ্ছে আমাদের ত্রিপুরাতে টোটাল একলব্য সংখ্যা স্কুল। তো সেই স্কুলগুলি কার জন্য? জনজাতি অংশের জন্য। সেই স্কুলে জনজাতি অংশরাই আজকে সুযোগ পাবে। তার সঙ্গে বিভিন্ন এলাকাতে ট্রাইবেল ওয়েলফেয়ার ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে এবং পিএম জনমন প্রকল্পের মাধ্যমে, ডাস গুয়া প্রকল্পের মাধ্যমে একলব্য বা প্রধানমন্ত্রীর বিভিন্ন প্রকল্প, সেটাও গ্রামীণ এলাকায় হোস্টেলের সংখ্যা অনেক বেড়ে গেছে, যাতে গ্রামীণ এলাকায় ছেলেমেয়েরা পড়াশোনা করার ক্ষেত্রে যাতে হোস্টেলে থাকে, যাতে পড়াশোনা করার স্কোপগুলি যাতে গ্রামীণ এলাকায় ছাত্রছাত্রীরা যাতে এই সুযোগটা যাতে উপভোগ করতে পারে, তার জন্য এই কাজ করছে। তাই আমাদের বিশ্বাস, তাই আগামী দিনেও আরও অনেক কাজ রয়েছে যে আমাদের প্রত্যেকটা জনজাতি অংশের ডেভেলপমেন্ট করার ক্ষেত্রে, সেইগুলি অবশ্যই আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে এবং রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে সেগুলি আরও এগিয়ে যাবে, আমাদের বিশ্বাস। Asalni panda manjakha Minister Shukla Charan Noatia, South DM Mohammad Sajjad P, Jolaibari Panchayat Samiti Chairman Tapas Dotto, Vice Chairman Keshav Chaudhary, Jolaibari Block BAC Chairman Ashok Mok, Vice Chairman Jetiram Tripura, Jolaibari Irrigation Department Officer Bikash Debnath, Sujit Dotto, South District Council Member Shambhu Manik no khobwi tei kubun adongrok. Santrabazarni simi Bikramni kokthum chini khorang. Kwrak salo Bagma Agri Producer Company Limited ni dalbidal samung humung berai naikha hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nalu. Aswk bini logio tongkha MLA Rampada Jamatia. Aboni yagulo khlaijakha kaisa panda. দিকে প্রথম বরণ করে নেওয়া হবে। তারপরে আমরা Abo hai kheno a salni pandao kok sanani thangwi hastepha Indra Sena Reddy Nalu teibo kok saka. Abo hai kheno NABARD ni samung humungno twi saka koklam. अभी मैं फार्म वगैरह देख के आया हूँ, इधर वीडियो में देखा हूँ और यूनिट्स भी देखा हूँ, कुछ लोगों से बात करा हूँ। ये farmers producers organisation ये रोल जो है, पुराने दिनों में जब मशीन्स नहीं रहता था, एक एक आदमी एक एक वो बैल के साथ करता था। किसी को 4-5 एकड़ है, उसको ट्रांसप्लांटेशन करने के लिए एक प्लंगिंग से नहीं होता था। तो गांव वालों से, सब लोगों से बात कर लेके, तुम्हारा बैल को लाओ, तुम्हारा भी ला लो, अपना पाँच छः मिला के अपना 2 एकड़, 4 एकड़ आज पूरा करेंगे। तो उसके बाद में जब उनके पास जब होता था, तो इन्हों उनके पास जाके सपोर्ट करता था। तो अभी वो चले गया, अभी मशीनरी आ गया। जब मशीनरी आ गया तो मशीनरी अकेला खरीद नहीं कर सकता, तो अकेला नहीं करना इतना है तो फिर उसको क्या करना है? तो ऐसे farmer producer organisation उसका मॉडल ये आया है, तो उसको फ़ायदा लेने के लिए अब सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत सपोर्ट करते, उसको एडवांटेज लेने का अभी बहुत ज़रूरत है। A salni pandao manjakha MLA Rampada Jamatia, Gumoti District DM Rinku Ladar, Sub Divisional Magistrate Edip Sarkar, RBI, NABARD, PNB, Gramin Bank no khobwi tei kubun adongrok. Mating, mating artificial stimulation से बच्चे ज़्यादा देते हैं। দিচ্ছেন আমাদের পিএনবির যিনি রয়েছেন, ঋতু কৃষ্ণা sir. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai khungsa auto malkhung tei khungsa Maruti malkhung nahalalai thutailaimani bai sago dukhu mankha khoroksa borok, bini mung Semol Das, bini tongthai Teliamura thanani Jalailwng bari amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Teliamura bwkhaksa sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sai mankha, tangsal sanja jorao Maharani Bottola Bazar amchaio auto malkhung tei khungsa Maruti malkhung naharlai thudailaimani bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Bini mung Samol Das, bini tongthai Teliamura thanani Jolailwngbari amchaio. Abai patimungno nukha hinkhe koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago sago dukhu mannairokno twlangjakha Teliamura bwkhaksa sakham nogo. আমি আমার দোকানে বসেছিলাম, হঠাৎ করে শুনতে পাই যেন একটা আওয়াজ। তারপরে ছুটে গেলাম, দেখলাম যে একটা মারুতি কার আর একটা অটো রিক্সা। তার সঙ্গে সঙ্গেই আমার এই 29 কৃষ্ণপুরের মণ্ডলের সদস্য শ্রী শ্যামল দাস, উনি গুরুতর আহত হয়েছে। তো তৎক্ষণাৎ ওনাকে তেলিয়ামুড়া হসপিটালে ফায়ার ব্রিগেডের দ্বারা পাঠিয়েছি। বাকি জন আরো ফায়ার ব্রিগেড তারা তল্লাশি করছে, দুটোটাই। কি মনে করতেছেন, আরো লোকজন কি থাকতে পারে? ওখানে ফায়ার ব্রিগেডের লোকেরা, ওরা খোঁজ করতেছে, দেখতেছে তারা। হ্যাঁ। তারা যে পেশেন্ট অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, ওনাকে গাড়ি দিয়ে পাঠিয়েছেন, আর বাকিরা তল্লাশি চালাচ্ছে। কোন এলাকা এটা? এটা মহারানীপুর বটতলা বাজার। যিনি আহত হয়েছে, ওনার নাম কি? শ্যামল দাস। শ্যামল দাস। শ্যামল দাস, চাকমাঘাট, জারিলাং বাড়ি ওনার বাড়ি। হঠাৎ করে মহারানীপুর বাজারের মধ্যে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। হ্যাঁ। সাথে সাথে আমরা কল, আমরা fire service staff, সাথে সাথে আমরা কল করা হয়েছে। সাথে সাথে আইলাম, গিয়ে দেখলাম একটা জলের মধ্যে গাড়ি পড়ে রয়েছে, আর পেশেন্ট একজন পাইছি, তো সাথে সাথে হসপিটাল পাঠাইছি। ওই কিসের সঙ্গে সংঘর্ষ হয়েছে? কি গাড়ি এটা? গাড়িটা কি গাড়ি? কি গাড়ি এটা? অটো আর মারুতি। আচ্ছা, এটা কোন এলাকা? এটা মহারানীপুর বাজার। আচ্ছা, মানে, আর কি মনে করতেছেন, গাড়ির মধ্যে কেউ থাকতে পারে কিনা এরকম? এটা এখন চেক করার জন্য থানা জানানো হয়েছে। আমরা এমনি লাইনে চেক করছি। মানে আপনার তল্লাশি চলতেছে না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। Paithak koktwma swijakmani joratwi sago dukhu manwino tabuk tei lamra sakhamnogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha phlaka phla. Teliamurani simi Hironmani kokthum chini khorang. Haino hai GB sakhamnogo saknai rijaknani thangwi 14,000 cash rang khogwi twlangjakha khoroksa nukhungni hamjwk, bini mung Priyanka Das, tongthai Ompi amchaio, patimungno rwgwi thanao khlaijakha FIR. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sai mankha Priyanka Das mungwi khoroksa hamjwk Agartala GB sakhamnogo saknai rijaknani bagwi phaimani koktwma. Paithago ticket tanwi paimani yagulo saknaijaknani bagwi bwsaini yago bag kwlangwi thangmani koktwma. Paithago doctor naijak paimani yagulo bini khoroksa sinimani borok bai malaiwi a borokno rang rina hwnwi phaimani jorao nugwi mankha bini bag rang kwrwi. Patimungno rwgwi GB sakhamnokni phaising haino hai dal bidal songkha saka. Tamoni hwnmale hasteni aswk kotor sakhamnok tongwi tongmani yagulo phano CC camera thepajak kwrwi hwnwi. Sir, আমি যখন টিকিট কাউন্টার সামনে গেছি, তো গেছি পরে এদিকে এসে, মানে, মোবাইল দিয়ে তো কাজ করন লাগে, তো আমি মোবাইল দিয়ে কাজটা, মানে, আমার মোবাইল দিয়ে না, আরেকজনরে আমি কাজ করে দিছি কি, তো ও দিছি মানে আমার পার্সটা ঠিক আমি এরকম ভাবে নিয়ে রাখছি হাতে, নিছি পরে এই চেইনটার মধ্যে আমার ছোট্ট একটা পার্স আসলো, ওই পার্সটার মধ্যে টাকাটি আসছিল, তো আমি তো কইতে পারি না। পরে এই জায়গা থেকে সাইডে আমি যখন ডাক্তারের রুমে গেছি, তখন আমার হাজবেন্ডের কাছে আমি ব্যাগটা দিয়ে গেছি, দিয়ে বাইরে এসে তখন আমার একজন রিলেটিভের লগে দেওয়া হয়েছে, তো হেরে আমি ভাবছি একটু টাকা দেবো, হেরে অসুস্থ, আমি টাকা একটু দিয়ে যাবো ভাইবা। আমি খালি মানে পার্সটা খুলছি, খুলে দিয়ে আমার ব্যাগে তো নাই। কত টাকা আসলো ব্যাগে? 14,000 টাকা ছিল আর দুইটা চাবি আছিল গডরেজের। আচ্ছা, আর কি কি নিছে? আর কিচ্ছু না স্যার, এতটুকুই। ব্যাগটার উপরে জয়গুরু লেখা আছে, জয়গুরু জুয়েলার্স কি ব্যাগটার উপরে। এটা কি টিকিট কাউন্টারের সামনে হ্যাঁ, নিছে? টিকিট কাউন্টারের সামনে। আমি কইতে পারি না কোন জায়গাতে নিছে, মানে আমি এসে মানে ডাইরেক্ট জিবি ঢুকে এসে আমি টিকিট কাউন্টারের সামনে থেকে ওই সার্জিক্যাল ডাক্তার যে এখানে ঢুকছি, গিয়ে এসে অতটুকুই। কতক্ষণ পরে বিষয়টা দেখলেন যে টাকার ব্যাগটা নাই? প্রায় 15-20 মিনিট হইব। এত টাকা নিয়ে জিবিতে কি কারণে আইছেন? আমি জিবিতে আইছি ডাক্তার দেখাবো, তারপরে আমি বিউটি পার্লার আছে, ভাবছি মাল টাল কিনা তারপর বাড়িতে যাবো। এখন অবধি কোনো ধরনের সন্ধান পাইছেন যে টাকার ব্যাগের? না, না, না। এখন যে থানাতে আইছেন, তারা কি কইছে? তারা তো আমার শুধু অ্যাড্রেস ট্যাড্রেস লইলো, তারা তো আর কিচ্ছু কইছে না, কইছে। আচ্ছা, জিবিতে তো আপনার বেসরকারি নিরাপত্তা কর্মী প্লাস পুলিশ কর্মীরা আমরা থাকে। গেছি, গেছি পরে কইছে পিএসএ আইতাম। Patimungno rwgwi hamjwkni bisingo nukjakha kha khamok, patimungno rwgwi thanao khlaijakha FIR. Police bwswk jora twi saktharmung naharwi sikokno naitugwi dekhlaiman abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum chini khorang. Kwraksaro Congress tangnogo kaisa pandani bisingtwi dalbidal bodolni bana yakarwi Congress bodolni bana romkha kisaswk lukurok. Bodolni bana yapharwi bolongno lamjak sogwi naharkha Pradesh Congressni achukphang Ashish Kumar Sahano khobwi tei kubun adongrok. Aswk CPM bodolni bana yakarwi Congress bodolni bana romkha kisaswk lukurok. Aswk bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono a salni pandani bisingtwi talbedal koklam sawi khna rwkha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Boxanagar বিধানসভা কেন্দ্রের আমাদের প্রদেশ কংগ্রেসের সম্পাদক রোশন আলী, ওনার উদ্যোগে অবসরপ্রাপ্ত শিক্ষক, একজন স্থানীয় বুদ্ধিজীবী আমিনুর ইসলাম, উনি ওনার শিক্ষকতার সম্পন্ন করে আমাদের জাতীয় কংগ্রেস দলে যোগদানের মধ্য দিয়ে বক্সনগর এলাকায় জাতীয় কংগ্রেসকে শক্তিশালী করার জন্য প্রদেশ নেতৃত্বের কাছে উনি ওনার এই আবেদন করেছিলেন। এর পরিপ্রেক্ষিতে আজকে উনি আমাদের দলে যোগদান করেছেন। ওনার সাথে মোহাম্মদ শাহিন, এই বক্সনগর থেকে সক্রিয় ভাবে কাজ করার জন্য কংগ্রেস দলে যোগদান করেছেন। আমি দুজনকেই দলে স্বাগত জানাচ্ছি, অভিনন্দন জানাচ্ছি এবং আগামী দিন বক্সনগরের আমাদের যে সংগঠন, আমাদের ব্লক কংগ্রেস এবং আমাদের প্রদেশ কংগ্রেস নেতৃত্বের সঙ্গে মিলেমিশে ওরা দলকে সংগঠিত করার জন্য, মজবুত করার জন্য ওনারা এখানে অংশগ্রহণ করবেন এবং আগামী দিন কংগ্রেস দলের পতাকা তলে আরও বেশি সংখ্যক ওই অঞ্চলের কংগ্রেসের আদর্শে যারা বিশ্বাস রাখে তাদেরকে এই দলে যোগদান করানোর জন্য ওনারা পদক্ষেপ গ্রহণ করবেন। ধন্যবাদ। Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak salo Kalyanpur Fisheries Department ni saktharmung bai fish farmers rokno bakjakha ice box. Manjakha Kalyanpur MLA Pinaki Das Chaudhary tei Fisheries Department ni senior officers rok. Aswk fish farmers rokno bakjakha ice box. Abono karwibo a salo laithangnai bisio twi lomwi deramungo kwlaijaknai 563 lukurokno 2880 cash rangni chubachu rwjakha. আজকের দিনে দাঁড়িয়েও এখানে অনেক অভিভাবক যারা বয়স হয়ে গেছে, তারা বিরাট ইতিহাস স্মরণে রয়েছে। ফিশারি দপ্তরকে কতটুকু মানুষ জানতো, চেনতো, কতটুকু সহযোগিতা পেত। আমরা তো কি বলবো, একটা ফ্লাড, প্রাকৃতিক দুর্যোগ হলে অ্যাপ্লিকেশন দিলে 200-500 টাকার ব্যবস্থা হতো কি হতো না, এবং পার্টি কি না পার্টি বিচার বিশ্লেষণ, এই কালচারে পরিণত করেছিল এই রাজ্যটাকে। এবং আজকের দিনে আমরা গর্ববোধ করি, আমাদের 18 সালের পর থেকে এই যে অপসংস্কৃতি রাজ্যে কায়েম করেছিল, পার্টিবাজি, পার্টিতন্ত্র, সে সেই, হ্যাঁ, ফিশারির সঙ্গে যুক্ত আছে কিনা, এগ্রিকালচারের সঙ্গে যুক্ত আছে কিনা, তা না হয়ে পার্টি হয় কিনা, ক্যাডার কিনা, এই জায়গা থেকে আজকে আমরা মুক্তি পেয়ে অল ওভার যারা যে ব্যবসার সঙ্গে যুক্ত তাদেরকে সেখান থেকে সহযোগিতা করার চেষ্টা এবং নিজের পায়ে দাঁড় করানোর একটা চেষ্টা আমাদের সরকার চালিয়ে যাচ্ছে। সেটা রাজ্য সরকার বলুন, কেন্দ্রীয় সরকার বলুন, এবং অনেকটা মানুষ সেখানটায় স্বাবলম্বী হয়েছে। একটা কল্যাণপুর বিধানসভার মধ্যে উদাহরণ রয়েছে। তো এই জায়গায় দেখুন, এই ফ্লাডে গত বছর আপনারা দেখলেন বিরাট, এখানে অনেক আছে, এগ্রিকালচার থেকে আপনারা সুযোগও পেয়েছেন এবং পরবর্তী সময় এগ্রিকালচার থেকে বালু সরানোর জন্য টাকা, অর্থ দেওয়া হয়েছে, অনেকেই আছে, ঠিক আছে? 2024-25 অর্থ বছরে বন্যা দুর্গতদের মধ্যে ফ্লাড এফেক্টেড যারা ফিশ ফার্মার আছে, তাদের মধ্য থেকে 563 জন মৎস্য চাষিকে আমরা 2880 টাকা করে direct benefit transfer, ডিবিটির মাধ্যমে তাদের ব্যাংক অ্যাকাউন্টে আর্থিক সুবিধা দেওয়া হবে এবং এই ফান্ডটা আমরা পেয়েছি এনডিআরএফ এর তরফ থেকে। তো আজকে এই প্রোগ্রামের মাধ্যমে এই অনুষ্ঠান, মানে এই ডিবিটি প্রকল্পের শুভ সূচনা করা হলো। এবং কিছুদিনের মধ্যেই আমরা যত flood affected fish farmer আছে সিলেক্টেড, তাদের ব্যাংক অ্যাকাউন্টে এই টাকাটা আমরা পৌঁছে দেবো। আপনার নামটা কি? আমার নাম শম্পা পাল, আমি মৎস্য তত্ত্বাবধায়ক in charge, Teliamura. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twi no, teibo haste hayung tei hakotor ni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak chamo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tre gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjak kha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o.